Nyob zoo, nyob zoo hnub tshiab lub sij hawm no na. Hnub no ces tau los tham lus me ntsis saum kuv tshooj YouTube muaj lub npe sau ua Movie Production yom. Ces kuv kuj muaj ob tshooj YouTube na, ib tshooj ces kuj sau Maiv Production, ho tshooj no kuj sau Movie Production yom. Es thov nej cov niam cov txiv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, lub sij hawm nej pom kuv thov nej ho pab txhawb nqa kuv tshooj YouTube no thiab. Zoo siab ntau uas kuv kuj muaj ob tshooj thiab tab sis tej zaum kuv yuav ua tsis yeej thiab yom, rau qhov tias ob tshooj no ces yuav thaij nam tas li tso puas kaj tib mas thiaj ua tau thiab yom, tab sis mas kuv xav tias kuv yuav ua ob tshooj nkaus na, ces tshooj no ces kuv ua li hais tias kuv muab sau ua Movie Production no ces kuv los ua tshooj no tso video xws li noj khoom pom, yog tsis tias kuv ho ua es tau yeeb yam movie tej tas laus tej ces kuv xav muab tso tshooj no na yom, ces kuv thiaj li siv tshooj no thiab. Siv tshooj no ces kuv tseem tso nam tsawg tsawg thiab xwb, tseem nyuam qhuav pib ua. Kuv ua ntev los thiab tab sis mas tsis tau tso video thiab npaj tsis tau laib ces tsis tau tso thiab xwb yom. Thov caw nej cov niam cov txiv txhua leej txhua tus, lub sij hawm nej pom kuv tshooj no los yog kuv tshooj Maiv Production thiab tshooj no hu ua Movie Production, thov nej ho pab txhawb nqa thiab nias tiv tam rau kuv ob tshooj YouTube ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Lub neej khwv noj khwv haus ces yim xav muaj yim xav, yus yim khwv ces yim xav kom tau ntau ces thiaj siv siv zog khwv. Es xav kom nej cov niam cov txiv txhua leej txhua tus ho pab txhawb nqa kuv ob tshooj YouTube thiab. Es tshooj no los kuv yeej ua movie, ho tshooj tod los kuv yeej ua movie tib yam, ob tshooj no ces kuv yeej ua movie ib yam nkaus na yom. Es thov nej cov ua niam ua txiv lub sij hawm nej pom nej ho pab nias tiv tam rau kuv thiab txhawb nqa kuv tshooj no ces kuv xav los ua yeeb yam tej los sis tias los ua kev yus ho tej thaum yus ho noj ub noj no ho tau muab thaij tso saum no nej ho tau saib nej ho pab txhawb nqa os. Es nyob rau tom kuv tshooj tod ces Maiv Production ces kuv ho thaij ncig rau ub rau no tso peb sawv daws tau pom thiab xwb es thov nej ho pab txhawb nqa thiab caum kuv ob tshooj YouTube no na. Es vam thiab cia siab tias nej txhua leej txhua tus yuav txhawb nqa kuv thiab cov tsis tau, cov twb txhawb nqa kuv los ua nej sawv daws tsaug thiab os. Nyob rau ntawm kuv ob tshooj YouTube no ces kuv kuj yog siv siv zog kawg nkaus, kuv yeej xav tias kuv ua kom tau li qhov kuv ua tau thiab es kom nej ho txhawb zog kuv thiab kuv thiaj ua tau thiab yom. Tab sis mas kuv los thov nej ib tsoom tub YouTube los yog cov niam cov txiv, nej pom kuv thov nej ho pab txhawb nqa kuv los yog tiv tam rau kuv thiab kuv mam siv siv zog tshaj no ntxiv yom, kom kuv ho ua tau tshaj no ntxiv na. Ces kuj yog muaj nej sawv daws txhawb txhawb zog thiab muaj nej pab kuv kawg nkaus thiab kuv thiaj ua tau xwb os. Yog tias kuv ua kuv xwb ces tej zaum kuv twb ua tsis laib thiab, yeej yog muaj nej sawv daws ib leeg txhawb ib qho thiab ib leeg pab ib qho thiab kuv thiaj ua tau thiab. Los rau niaj hnub nim no los yeej yog muaj nej sawv daws txhawb kuv, ces kuv yeej zoo siab kawg lawm. Cov uas tsis tshua nyiam kuv ces tsawg xwb, ho cov uas nyiam kuv ces kuj yog tias lawv kuj nkag siab kuv thiab coob thiab es kuv ua nej sawv daws tsaug na. Es kuv los thov nej cov ua phooj ua ywg, cov niam cov txiv nyob rau saum no, lub sij hawm nej los pom kuv tej zaum ib txhia ces lawv kuj tsis nyiam kuv yom, ces lawv kuj xav li cas rau kuv los kuj muaj thiab, tab sis cov uas txhawb nqa kuv ces nws yeej muaj kawg thiab. Es thov nej cov ua niam ua txiv ua phooj ua ywg leej twg los pom tsis tau txhawb kuv los thov pab los txhawb kuv thiab. Yog tias leej twg ho xav paub ntau yam tshaj no, xav mloog txog ntawm kuv tus kheej los yog tias xav paub tshaj dab tsi txog yog yam kuv paub tau es kuv ho los teb tau los nej ho sau ntawv rau nram qab no kuv mam los teb rau nej na yom. Ces kuv tus Facebook los yog tias kuv tus lej xov tooj ces kuv tsis tso no tab sis kuv muab tham me ntsis li no rau saum no xwb yom. Kuv tus Facebook ces twb sau tias ua, kuv tus Facebook ces sau tias Yeej Paub Zoo na yom. Es leej twg ho xav ua noog kuv, xav nrog kuv ua phooj ywg, xav sau ntawv rau kuv los yeej tau na yom. Es kuv muab tham rau nej cov niam ua txiv ua phooj ua ywg, kuv tsis yog tug uas yuav nyiam nrhiav teeb meem tab sis kuv tawm tuaj saum no ces yeej yog xav tuaj khwv xav tuaj pab yus lub neej, es xav kom nej ho txhawb thiab thiaj li ua tau thiab yom. Es thiaj li thov nej cov phooj cov ywg tsoom niam tsoom txiv viv ncaus txhua leej txhua tus ho pab txhawb nqa kuv thiab os yom. Es kuv thov nej tiag tiag na, tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, tej zaum cov uas tsis nyiam kuv ces yuav xav li ub no rau kuv thiab os. Es kuv los hais rau nej txhua leej txhua tus kom nej ho nkag siab thiab tias kuv muaj ob tshooj YouTube tab sis ib tshooj ces kuv muab sau ua Movie Production yom, ho tshooj dab tsi ne sau ua Maiv Production. Es kuj yog siv ob tshooj no na yom, ces tshooj ntawm tam sim no kuv tham ces yog uas kuv tshooj Movie Production. Tshooj no ces kuv xav ua yeeb yam tej xwb os, tab sis kuv kuj yog tseem tso nam tsawg tsawg xwb. Ces kuv tseem yuav ua txuas ntxiv los yog tias yeej tseem rau siab ua kom zoo tshaj no ntxiv kom nej ho nyiam thiab nej ho caum thiab yeej yog siv siv zog thiab nej thiaj li pom tias ua tau nej thiaj nyiam thiab nej thiaj li xav saib na yom. Ces thov nej tiag tiag nej ho pab txhawb nqa kuv, yog kuv rau siab los kuv tseem ua kom zoo tshaj no ntxiv, rau siab tshaj no ntxiv na yom. Ces li ntawd na tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, kuv muab tham li ntawd rau nej xwb los vam thiab cia siab tias nej yuav tsis xav li cas rau kuv yom. Es kuv los thov nej li ntawd xwb na. Kuv ces yeej tsis tau npaj tias tseem yuav ua dab tsi li thiab, tab sis kuv xav tias yog kuv ua tau no ces kuv yuav ua yeeb yam nyob rau hauv no. Yog tias kuv caum cuag kuv txoj kev npau suav los yog kuv caum cuag yam uas kuv xav tau thiab yam kuv tos tos na yom. Niaj hnub nim no ces yeej tseem txom nyem txaus, yeej tseem ua tsis tau dab tsi na, es tseem xav tias tseem yuav ua kom zoo tshaj no ntxiv kom caum kom cuag yus tus npau suav los yog caum kom cuag yus hom phiaj. Yam twg yus ua ces yuav rau siab kawg nkaus thiab, tab sis zoo nkaus li yus tsis yog qhov neeg yuav txawj ntse li cas, yus ua me ntsis nce qeeb thiab ua ces nws tsis tshua mus pem pais tau thiab tsis muaj tus txhawb nqa tsis muaj tus pab ces yeej yog ua qeeb zog lawm los thov nej ho pab txhawb nqa. Twb yog siv zog kawg nkaus thiab yus thiaj ua rau yus tus kheej no thiab yom. Los rau niaj hnub tam sim no los yog siv zog kawg nkaus thiab yus thiaj los zoo li no thiab. Tsis yog tias sawv daws yuav xav li cas los kuj yuav muaj thiab, tab sis mas tsis yog tias nyob nyob cia li tau kiag li no thiab xwb yom. Kuj yog lub neej no ces kuj yog siv zog kawg nkaus thiab thiaj li tau yam uas yus tau thiab, tsis yog tias nyob nyob es lam tau thiab yom, yam tau dawb thiab. Yam twg koj yuav ua ces yeej siv zog kawg nkaus thiab. Ntawm kuv tus kheej ces support kuv hais kiag ntawm kuv tus kheej xwb yom. Yam twg kuv yuav tau los yeej tsis yog yooj yooj yim rau kuv thiab, yeej nyuaj kawg nkaus, yus yeej tau ntsib kev puas tsuaj, kev tsis zoo, kev zoo los yeej tau ntsib tau pom tag los li lawm thiab. Ces kuj yus siv zog kawg nkaus thiab yus thiaj los dhau zoo li no thiab yom. Xav tham rau nej cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus lub sij hawm nej pom no nej pab txhawb nqa kuv tshooj YouTube cov niam cov txiv. Kuv muab tham ua ib daim khi li no tso saum no, txuas ntxiv tom ntej no mus yog kuv ho ua tau